Mwaramutse bene wacu, mumeze neza? Hama uno musi mu gatondo murabizi neza yuko nsanzwe ntegurirwa jondama, c'umugore ampereza jondama muhira. Ngabo uno musi mu gatondo ndimwe wanje Segihembe, uyu ngaha intore Segihembe, umwana w'umujiji umugesera. Urumva? Yambwira ati ifo kuno munsi tuja guha leta. Leta ndayihaye 1068. Waje ko nayaha bibiri. We wayihaye angahe leta? 2441. Aya ni amafaranga dutegereje guha leta yitwa TVA. Bisigura yuko umuntu azobwira ngo ntakora intanga jewe. Aka gatoki mubona n'utuntu sinzi ingene kitwa. Mugabo kose hamwe kaza kugwa ku 7000, katariko amafaranga ya leta kagugwa 5932. Kagiyeko amafaranga ya leta gaca kagwa ku 7000. Umva, ndahejeje guhereza leta 1068. Bisigura yuko abakozi bazohembwa mu kwezi kuza bamaze guterera mu mushahara wanyu. Abakozi ba leta, imigambi yose leta izokora mu kwezi kuza, muri uku kwezi nyene inyuma y'uno munsi, intererano yanje ndahejeje kuyitanga. None baheza, aracari mu gatondo. Kandi n'ubu sindaheza, babimenye yuko intererano yanje mpejeje kuyihereza leta. Yego, murakoze.